Zaj Nuj Ntsuag, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj hab Paaj Taag Maum Nkauj Faaj. Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj moog nqaa dlej ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj dlej muab lub thoob tso plhuav ntawm ntug dlej ces ntawm lub ntug paag dlej ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj dlej ntsho ib dlaim nplooj ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj has tas, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj tshuab has tas, pum liab pum si ntsaab, Nuj Toog Nuj Luag Nim Tsua Ceev has tas, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj nyob ntuj sua tib tom taug nyob zoo nraug, ib taw cuaj ncig qeej, ib nub ua cuaj lub txhaab, ib xyoo nrauj cuaj leeg nyaab, paub nrog leej nam leej txiv ib nkuag nyuj dlawb plaab, kheev Paaj Taag Maum Nkauj Faaj txawj txais, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj txav ntshis ua lub thoob quas yuj, yuj quas li moog saib mog no ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj tshuab nplooj has le nuav ces Nam Puj Ntsoog nov lawm lauj. Ces Puj Ntsoog nov lawm ces Nam Puj Ntsoog khaa yawg khaub yawg tsuag nkaug tsaaj nkaug tsuam, ntsug huab ntsug cua moog ntshav Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj ces Paaj Taag, Nam Puj Ntsoog txawm moog txug hov ntawm Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj lub luag teb. Ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj ua ua teb moog txug ntawm luag teb ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj dlej ntsho nplooj ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj tshuab has tas, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj nyob ntuj sua tib tom taug nyob zoo nkauj, ib koob cuaj rau laug, ib xyoo nrauj cuaj leeg vauv, paub nrog leej nam leej txiv ib nkuag nyuj dlawb hau, kheev Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj txawj txais, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj yuav tsa ntshis ua lub thoob quas yuj, yuj quas li moog saib mog. Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj tshuab nplooj le nuav ces Nam Puj Ntsoog nyob ntawm luag teb ces Nam Puj Ntsoog txawm dlej ntsho nplooj ces Puj Ntsoog txawm tshuab has tas, Luag Nim Tsua Ceev has tas, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj nyob ntuj sua tib tom taug nyob zoo nraug, ib taw cuaj ncig qeej, ib nub ua cuaj lub txhaab, ib xyoo nrauj cuaj leeg nyaab, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj tub txawj txais tub tsa ntshis lub thoob quas yuj, yuj quas li tuaj txug hov nuav ne no ces, o, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj saib hlo no cas ua cas Paaj Taag Maum, Puj Ntsoog tsa ua Paaj Taag Maum Nkauj Faaj zoo nkauj tshaaj plawg li lauj. Ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj txawm txaav zog ti nkaus, Tub muam, es sub koj yog Paaj Taag Maum Nkauj Faaj los? Ces Nam Puj Ntsoog has tas, Kuv yog los mas, kuv yog Paaj Taag Maum Nkauj Faaj, kuv nyob ntuj sua tib tom teb, kuv hnov moo quas lug has tas Nuj Sua tib tom, Nuj Sua, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj nyob ntuj sua tib tom taug nyob zoo nraug es, ib taw cuaj ncig qeej, ib nub ua cuaj lub txhaab, ib xyoo nrauj cuaj leeg nyaab, paub nrog leej nam leej txiv ib nkuag nyuj dlawb plaab, kuv txawj txais kuv tub tsa ntshis lub thoob quas yuj tuaj txug nuav los mas. Ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj txawm tas, O, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj, yog koj tuaj txug nuav lawm ces ib moog nrog peb tsev. Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj, Nam Puj Ntsoog txawm tas, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj, kuv yog ib tug quas maum xwb, kuv tuaj txug nuav ces kuv txhob tseem tuaj saib koj, kuv coj koj moog rua tom peb zog, kuv coj koj moog tom peb zog es koj moog thov kuv nam hab kuv txiv es kuv mam li nrug koj lug no ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj txawm tas, Ua li ntawd los tau mas. Ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj txawm nrug Nam Puj Ntsoog moog rua tom Paaj Taag Maum Nkauj Faaj puab zog ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj txawm moog txug, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj hab Nam Puj Ntsoog ob tug txawm moog txug hov ntawm Paaj Taag Maum Nkauj Faaj lub paag dlej. Ces Puj Ntsoog txawm tas, Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj, koj nyob nuav, kuv muab dlaim nplooj nuav rua koj tsoog, koj tsoog zoo zoo li, kuv moog thov mov lug ib noj ib le moog dlua no ces Nuj Toog Nuj Plhaib Zaj tsoog tsev nplooj ces ib plag ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj nqaa lub thoob dlha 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 tuaj ces muab lub thoob txawb nkaus ntawm ntug paag dlej, dlej ntshob nplooj tes txawm tshuv has tas, Nuj Toog Nuj Nplhaib luag nim tsuas ceev has tas, Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag nyob ntuj sua tib tom taug nyob zoo nraug, ib taw cuag ncig qeej, ib nub ua cuag lub txhaab, ib xyoos nrauj tuag leeg nyab es poob nroog leeg nam leeg txiv, ib nkuag nyuj dlaib plaab es kheev kuv txawj txais, kuv txaj ntshis ua lub thoob quas yuj yuj quas li moog saib mog. Nuav ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm xaav tas, Ob, es tug pom taab tub yog Paaj Taag Maum Nkauj Faaj es zoo nkauj tshaj plawg es caag tug nuav haj tseem has le nuav hab es tug nuav es tug twg yog Paaj Taag Maum Nkauj Faaj? Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag xaav nuav ces tus Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm muab tsev nplooj teb laim rua ntawd ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm dle ntsho nplooj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm tshuv has tas, Luag nim tsuas ceev has tas, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj nyob ntuj sua tib tom taug nyob zoo nkauj, ib koob yog cuaj tsau laug, ib koob ua cuaj tsau laug, ib xyoos nrauj cuaj leeg vau, poob nroog leeg nam leeg txiv, ib nkuag nyuj dlawb hau. Kuv tub txawj txais, kuv tub txaj ntshis ua lub thoob quas yuj tuaj txug hov ntawm nuav los mas. Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj saib hlo no cov Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag nyob hov ntawm sau, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj lub paag dlej. Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj txawm tas, Ob, tug nug koj tuaj, kuv tuaj, es tug nug es koj yog Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag los? Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm tas, Kuv yog los mas. Es koj ne, koj yog Paaj Taag Maum Nkauj Faaj los? Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj tas, Kuv yog Paaj Taag Maum Nkauj Faaj los mas no ces, ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag muab tsev nplooj ua nta rua ntawd ces dlev pum nam puj ntsoog ces dlev muab puj ntsoog tus tuag lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm ntsug Paaj Taag Maum Nkauj Faaj moog rua tom Paaj Taag Maum Nkauj Faaj puab tsev ces txawm moog ntsug Paaj Taag Maum Nkauj Faaj nyob nyob ces txawm moog, Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm moog thov Paaj Taag Maum Nkauj Faaj nam hab Paaj Taag Maum Nkauj Faaj txiv ces yuav yuav Paaj Taag Maum Nkauj Faaj no ces, ob, thov thov ces txawm tas, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj txawm tas Paaj Taag Maum Nkauj Faaj yuav Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag hab no ces ob tug txhaj le tsis yuav ces li nam li txiv txawm npaaj ib lub tshoob rua ob tug lauj. Ces npaaj ib lub tshoob rua ob tug ces ob tug lug tsev ces ob tug lug txug hov ntawm Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag le kwj tse, lug txug peg kwj tse. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag txawm has tas, Paaj Taag Maum Nkauj Faaj, koj nyob nuav, kuv moog has kuv nam tuaj tog koj. Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj nyob hov ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag thaij thaij moog txug tsev ces txawm tas, Nam, kuv coj tau nyaab lug rua peb lawm, koj moog tog nyaab. No ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag hle pis hlo tsi tsuj tsi npua, tsho tsuj tsho npua, hle pis hlo khau tsuj khau npua, ua nta rua huv lub nam phij xaab. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag pw ndlo huv lub nam laav quav hle tuab quas nam npluaj ntswg ntsuab quas xab pleev ti kag sau taub hau, pw ndlo cuag quas ceeg lub laav quav lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag nam moog tog le Paaj Taag Maum Nkauj Faaj lug txug ces, ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag nam txawm tas, Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag yog tug nuav na. Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj txawm tas, Ab nam, tug kov tsis yog ho, tug kov tsis yog Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag, Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag tub zoo tsis thooj kov sab. Yog los mas. Ces Paaj Taag Maum Nkauj Faaj tshev tshev Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag ces naj nub naj nub tshev Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag los hu Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag hu ua nam quav qhuav ces, ob, le nam txawm tas, Me nyab, koj txhob tshev tshev kuv tug tub es, koj tsis txhob tshev tshev kuv tug tub es, txug nub nyuj hli 22 ces yawm xeev txwj laug yuav txug yawm xeev txwj laug lub nteeg dlej nteeg cawv, yawm xeev txwj laug yuav tshee Nuj Toog Nuj Nplhaib zaag puab moog tshuv qeej. Yog koj tsis nyam kuv tus tub los txug hnub ntawd tes koj li mam moog xaiv mas nyab. Tes ob tug nyab zoo zoo sab lauj. Ces txug hnub ntawd tes luag tuaj coob coob tuaj moog koom yawm txheem txwj laug lub nteeg tiaj nteeg cawv tes Ntxawm ua hlo ib lub zaam tes Ntxawm, Paj Teeb Maum Nkauj Fab nim ua hlo ib lub zaam tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab nim rau ntshoob ntoo suav ceeb huv si tes nws tug Nuj Nplhaib Zaag txawm tas, Ntxawm, Paj Teeb Maum Nkauj Fab, koj moog es ib chim koj qhwv tuaj kuv noj. Yog Paj Teeb Maum Nkauj Fab zoo dhau, Paj Teeb Maum Nkauj Fab twb tsis noj, tug quav qhuav kom Paj Teeb Maum Nkauj Fab tsis ntim li os. Nuj Nplhaib Zaag tas, Paj Teeb Maum Nkauj Fab, koj tsis ntim los tseg, muaj ib hnub tes koj xaav txug tes yuav lig. Tes o, Paj Teeb Maum Nkauj Fab moog lauj. Tes Nuj Nplhaib Zaag dhia plhawv huv lub nam tshawv tes dlaag dlej pis kag taag nrho tes sawv tsees lug naav tsho tsuj tsho npuag tes Nuj Nplhaib Zaag khaws nkaus ib tsaab qeej 980 ntiv tes tshuv qeej sw toj quas zim moog lauj. Tes moog txug ntua ntawm yawm xeev txwj laug lub nam qeeb tsis tau tes dhia dhia qeej tes yawm xeev txwj laug tas, Me cov ntxhais, saib mej leej twg yuav xaiv vauv tes xaiv tug nuav los mas. Tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab taj laj moog ntsab nkaus Nuj Nplhaib Zaag lub nam tw tsho tes dlai dlai Nuj Nplhaib Zaag ib hnub yuav tsaus ntuj tes Nuj Nplhaib Zaag has tas, Ab leej muam, tshaib tshaib plab, kuv nqhai nqhai dlej le, koj mus has yawm xeev txwj laug puab le ib tais dlej kuv haus saib, kuv nqhai dlej kawg le. Paj Teeb Maum Nkauj Fab txawm tas, Mas koj nyob nuav koj txhob txwv na, kuv mus nqa dlej koj haus. Paj Teeb Maum Nkauj Fab tig hlo moog tes Nuj Nplhaib Zaag dhia lauj. Tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab caum tes, caum caum tes Nuj Nplhaib Zaag txug ib lub roob tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab txug ib lub roob, Nuj Nplhaib Zaag txug ib lub hav, Paj Teeb Maum Nkauj Fab txug ib lub hav tes dhia dhia tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab qo ntshoob qo suav ceeb hle taag tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab caum tsis cuag Nuj Nplhaib Zaag lauj. Tes Nuj Nplhaib Zaag dhia dhia lug txug ntua tsev tes muab tsaab qeej khaws nkaus ca tes hle pim hlo khaub dluag ntsaws nkaus huv lub phim xaab tes kws ndlo lub laav quav tes tshuab hlo ib npluaj nam ntswg ntsuab quas xab pleev hlo saum taub hau. Tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab dhia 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 lug txug tes, Nam quav qhuav, es koj puas pum kuv tug Moob lug? Ab, kuv pw ib hnub nuav kuv twb tsis pum koj tug Moob lug, kuv hnov ib tug dhia tig toog tig toog ntawm kov txoj tod ne. Tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab tawm plawg moog saib tsis pum lawm. Paj Teeb Maum Nkauj Fab txawm ca le lawm. Hnub tom qaab tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab txawm xaav tas, Hnub nuav kuv sim tsi sab rau ntshoob sab ntoo suav ceeb saib. Tes nwg tsi rau, Cas hnub nuav kuv xob ntoo suav ceeb saib. Tes tsi xob ntoo suav ceeb kuas nwg rau ntshoob. Tes nwg ua ib nam zoo zoo nkauj tes nwg moog lawm hab lauj. Nuj Nplhaib Zaag tas, Paj Teeb Maum Nkauj Fab, koj muaj ib chim es koj qhwv nyuv ntxwm rau kuv noj. Yog Paj Teeb Maum Nkauj Fab zoo nkauj lug nuav, Paj Teeb Maum Nkauj Fab twb tsis noj, tug quav quav qhuav kov kuv txawm yuav ntim. Nuj Nplhaib Zaag tas, Koj tsis ntim los tseg, muaj ib hnub tes koj xaav txug yuav lig. Tes Nuj Nplhaib Zaag sawv tsees tes dhia plhawv huv tshawv nam dlej tes dlaag dlej pis kag huv quas sw tes sawv tsees tshu tsho tsuj tsho npuag naav tsi tsuj tsi npuag naav tes khaws nkaus tsaab nam qeej 980 ntiv tes tshuv qeej sw toj quas zim moog lauj. Tes moog moog tes moog tshuv qeej ntawm yawm xeev txwj laug lub nam qaab tsis tau tes, ua yawm xeev txwj laug tas, Cov ntxhais, saib leej twg yuav xaiv vauv tes xaiv tug hov los mas. Tes Paj Teeb Maum Nkauj Fab taj laj moog dlai nkaus dlai Nuj Nplhaib Zaag lub nam tsho, lub nam tw tsho. Tes dlai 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 ib hnub tes Nuj Nplhaib Zaag has tas, Tug muam, kuv tshaib tshaib plab es koj moog has yawm xeev txwj laug le mov tuaj rua ib noj. Mas Taaj Maum Nkauj Faab tas, Ob, kuv tsis has txeem ntsis koj tsiv lawm, kuv tsis tsiv li no mas, kuv tshaib plab quas tag ib hnub no kuv tshaib plab tshaj li na. Yog koj hlub kuv tag tag ces koj mus has mov tuaj rau kuv noj. Ces Taaj Maum Nkauj Faab txawm tas, Yog li mas koj txhob tsiv na, kuv tsis tsiv li no mas. Tig hlo mus lawm ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo rov qaab dlha, tsiv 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 ces Taaj Maum Nkauj Faab rov hlo caum ces caum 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 ces nws saib caum caum txug tim roob ces saib no cas Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo nka plaws hauv tsev lauj. Ces nws taj qos lag lug txug ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo tub muab qhaub dluag hle taag tub muab qeej ca ces caws plhaw rov qaab rau hauv lub nam laav quav lawm lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo tes Ntxawm lug txug ces Ntxawm txawm tas, Nas quav qhuav es, hnub no kuv tub pum kuv tus Moob dlha dlha lug nkaag plaws hauv tsev no ne. Puas yog koj? Ob, tsis yog kuv, kuv quav qhuav, kuv dlaab kuv ib hnub quav no es kuv tsuj tsis sawv lauj. Ces nws txawm xaav tuab quas yws tas, Seb tsuas yog nam hov ntaag lauj. Taaj Maum Nkauj Faab txawm xaav tib tas ntshe yog nam Nuj Toog Nuj Nplhaib xaav ces yog nam hov ntaag lauj no ces hnub tom qaab ces Nuj Toog Nuj Nplhaib xaav nws txawm rov qaab moog, Taaj Maum Nkauj Faab rov qaab moog ces Taaj Maum Nkauj Faab txawm tas, Ib tas tseeb hnub no kuv sim sob tsau ntshoob seb kuv sim naav tuab dlem tab tuab lub tsho tsis sa sev li. Ces nws naav tuab dlem tab tuab lub tsho ces nws moog lauj. Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo sawv tsees dlawv dlej ces dlawv dlej taag nrho ces rau khau naav tsho tsuj tsho npuag tsis tsuj tsis npuag ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo txawm khaws nkaus rab qeej cuag pog taub yim puag ntiv ces moog lawm hab lauj. Tshuv qeej si toj qhov zwm moog ces mus tshuv tshuv qeej yawm Seev Tsi Laug lug qaab tsis taug ces yawm Seev Tsi Laug tas, Cov ntxhais, ib tug xaiv vauv tug xaiv tug ntawd los mas. Ces Taaj Maum Nkauj Faab rov hlo dlai lauj, rov hlo dlai Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo lub ris tsho ces dlha dlha yuav tsaus ntuj ces, Ab tug muam, koj mus has mov rau ib noj tshaib tshaib plab. Ob, kuv tsis has, ib ntsis koj tsiv lawm. Zag no kuv tsis tsiv li no mas, koj sim saib mas. Taag rau mo nuav lawm, mo nuav yog mo taag nrho lawm, kuv tub coj tsho tuaj rau ntawd kuv yuav qw, mo nuav kuv yuav dlha qeej ib mo, mo nuav peb yuav saib Xeem Tsi Laug puab ua num ua nyaab ib mo, kuv tsis dlha, kuv tsis dlha, kuv tsis moog li, mo nuav kuv yuav nyob. Ces Taaj Maum Nkauj Faab txawm, Mas koj ho dlha na. Kuv tsis dlha li los mas. Ces Taaj Maum Nkauj Faab tig hlo moog ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo dlha lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo dlha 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 ces Taaj Maum Nkauj Faab caum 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 yuav tsuag lauj ces caum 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 lug txug ntua ntsaag qaab tsis taug ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo dlha plhawv hauv tsev ces ib sab khau poob ntsoog hauv ntawm, poob ntsoog rau hauv ntawm ntau qhov rooj ces hle pis hlo tsho pw ndlo rau hauv lub laav quav. Taaj Maum Nkauj Faab saib na has nws nav qaab tshuab ntswg sau nws lub taub hau ces Taaj Maum Nkauj Faab saib, Ub, yog tug hov xwb lauj. Es yog koj xwb mas Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo, yog koj ces muab koj, yog koj xwb mas, sim muab koj txhais khau rau kuv saib, muab koj sab kuv taw rau kuv saib. Ab, Taaj Maum Nkauj Faab, koj zoo nkauj es koj tsis txhob lug saib kuv, tsam ntsis kuv li quav qhuav lug koj, lub kuv kuv mam li ntxuav. Ces nws mus ntsab nkaus Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo txhais kuv taw saib na has cas tsau sab khau kuv tsis tau poob, tsis tau hle lauj. Ces has tas, Ob, Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo, koj mas sab phem quas tag li. No ces mus tshau dlej ces tsau tuaj qhov nram tshawv dlej ces muab Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo nqus mus dlaa dlej ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo tsis kam ces muab puag hlo mus dlaa dlej ces muab dlaa dlej tag nrho ces muab tsho tsuj tsho npuag tsis tsuj tsis npuag rau Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo na ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zoo khaws nkaus qeej tshuv ces tshuv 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 qeej ces, Taaj Maum Nkauj Faab, kuv tsis yuav koj lawm, koj tub tsis hlub kuv hab, koj sab tsis ntev. Es kuv lam sim koj sab xwb, yog koj sab tsis ntev ces kuv tsis yuav koj. Es Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag, yog koj sab phem ua luaj, yog koj ib ob leg lug es yog koj txawm cia li lug ua tub tug lawm zoo li ntawd, kuv xav tas ntshe tsis yog koj no, kuv haj tshem tshem koj, kuv tsis yuav koj li lawm. Ces Paj Taag Mus Nkauj Faab has tas, Paj Taag Mus Nkauj Faab yuav xwb lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag txawm tas, yog koj yuav yuav kuv no ces koj ua ib lauj kaub mov hab koj txhib tsev. Es yog has tas kws tshuab tsis luv hab mov tsis kub nyab ces kuv li yuav koj, ho has tas kws tshuab luv hab mov kub nyab ces kuv tsis yuav koj. Ces ua ib lauj kaub mov rua huv tes nwg txhib tsev ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag dlha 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 qeej ces nwg saib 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 Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag ces nwg nov qaab saib mov ces mov kub nyab taag lauj. Ces nwg nov qaab ces nwg siv siv zug txhib tsev ces nam kws tshuab luv hab lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag tas, Ua yau, koj ua mov kub nyab taag, kws tshuab los luv taag ces kuv tsis yuav koj hlo li lawm lauj. Ces ob Paj Taag Mus Nkauj Faab quaj thov quaj thov quaj thov, Zag nuav, ca kuv rov qaab ua mov kuv rov qaab txhib tsev, yog has tas kws tshuab tseem luv hab mov tseem kub nyab hab ces koj tsis yuav kuv los puas tshaj kuv tsis yuav koj hab lauj. Thov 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 Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag ces nwg txhaj le rov qaab txhib tsev, rov qaab ua mov. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag rau rau sab txhuv qeej lawm nwg los faab saib hlo li, ces nwg rau rau sab ua mov saib mov zoo zoo, txhib tsev zoo zoo ces kws tshuab los tsis luv ho mov los tsis kub nyab ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag haj le yuav Paj Taag Mus Nkauj Faab lawm ces yuav Paj Taag Mus Nkauj Faab ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag sab phem phem ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag sim Paj Taag Mus Nkauj Faab sab li ntawd ces Paj Taag Mus Nkauj Faab tshev tshev Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag ces ob tug ua ob tug lub neej ces ob tug yug lawm ib tug me ntxhais, ob tug ua ob tug lub neej tau peb lub xyoo ces ob tug yug tau ib tug me ntxhais hu ua Me Nkauj Nog, ob tug muab lub npe hu ua Me Nkauj Nog. Muab lub npe hu ua Me Nkauj Nog ces Me Nkauj Nog nyav tsis moog moog taug kev rhab rhab taug xwb ces ob Me Nkauj Nog nam tuag lauj, Paj Taag Mus Nkauj Faab tuag lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag txhaj le naj nub naj nub muab Me Nkauj Nog aub ces ob tug naj nub naj nub moog teb ces luag zej luag zog has Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag tas, Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag, koj yuav peb nam maum ntxheev, peb nam maum ntxheev sab ntev ntev, peb maum ntxheev haj li tu laib koj tug me nyuam kov los mas. Leej twg pum los leej twg has, leej twg pum Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag los leej twg has ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag haj li yuav nam maum ntxheev lauj. Ces yuav maum ntxheev tau peb lub xyoo ces yug laib ib tug me ntxhais ces muab hu ua Nam Nkauj Ntxhee Yawm Yeej. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag naj nub naj nub moog ua teb ces tseg nam Me Nkauj Nog nrug Nam Nkauj Ntxhee, tseg nrug nam maum ntxheev nyob ces maum ntxheev sab phem phem ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag naj nub moog tua miv noog miv naag rua noj, coj lug rua puab noj ces moog tua ab hau lug rua puab noj ces maum ntxheev sab phem phem ces maum ntxheev muab lub nam huab paug zaub ab coj lug nraws rua miv noog ab hau lug taub hau ces muab rua miv noog noj ces ab ab ces miv noog noj tsis tau ces muaj ib nub ces le vauv Sw Nab na, Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag yuav moog teb ces miv noog txawm tas, Kuv ib, kuv yuav nrug koj moog ib nub teb. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag haj le coj miv noog moog teb, ces haj le moog txug tom teb ces muab miv noog txawb sau tog caav ces le ib ua ua teb, vauv Sw Nab, Nuj Toog Nuj Nplhaib Zaag ua ua teb ces miv noog seev seev tas, Ab hau ni ab hau, ua caag koj zoo zoo nkauj, koj lub taub hau ab ab. Ces miv noog ib tas, Miv noog, ab hau lub taub hau tub tsis ab, ab hau lub taub hau qab qab ne. Ib, ab ab los mas, koj tua lug tes nam muab hau tes kuv noj tes ab ab, kuv tub noj tsis laib es. Ces coj kuv sim tua ib tug koj noj. Ces nam nus toov neeg Nplhaib Xaa hais li tua laib ib tug me noog ab hau tes muab tseev tes muab coj lug hau rua me noog, me noog noj tes me noog noj noj qaab qaab tes me noog tas iab, es sub ab hau qaab cuag nuav, qaab li nuav le os. Ces me nus toov neeg Nplhaib Xaa tas me noog qaab le kov los mas, es caag kuv nyob tom tsev kuv nam hau kuv noj ab quas tag le. Me ab hau lub taub hau qaab hau no ces nws tseem xaav tas nam ntshee sab tsi zoo ntshe ntshee muab hauv paug zaub ab ntsaws rua ha le ab ces nws chim chim sab ces nus toov neeg Nplhaib Xaa chim chim sab ces lug txug tsev ces nus toov neeg Nplhaib Xaa tua ib dlaab ncuav. Tua lawm ib dlaab ncuav ces txawm muab ib tug npua tua ces txawm muab qhaa tau hlo ib seev ces ntim ib co ncuav hab ib dlaab ncuav hab ib seev nqaj ces nws coj me zog nog moog ntsum zoov. Nus toov neeg Nplhaib Xaa coj me nog moog ntsum zoov ces ob tug moog moog ib chim, me nog tej nuav koj puas ntsu lawm? Iab, tej nuav tes yog kuv nam ib tij chaw tso quav tso zig xwb, kuv ncu kawg le mas. Moog moog txug, moog moog ib chim tes, me nog tej nuav koj puas ntsu lawm? Iab, tej nuav tes kuv nam ib tij chaw txav tawg dle zaub npua xwb, kuv ntsu los mas. Ces moog moog ib chim ces me nog tej nuav koj puas ntsu lawm? Ces me nog has tas, ib, tej nuav tes kuv nam ib tuaj tsi txug kuv tsi ntsu lauj. Ces nus toov neeg Nplhaib Xaa txawm ua ib lub tsev, muab ib txav nplooj tsawb lug ua lawm ib lub tsev pheeb suav. Ces nws txawm txav ib lub tsaaj ces nws muab laum qhov ces nws muab laum kaab ces nws txawm tas, me nog koj moog nqaa dlej lug ib noj mov ib le mam moog. Ces me nog moog nqaa dlej lauj, ces nws tsauv pes kag ib cub tawg ces nws moog nqaa tau ob tsaaj dlej lug txawb rua ntawd ces nws tsev ces me nog hu hu nws tas, iab, lub nam es tsaaj toj qaab lawm es. Ces nam Ceeb tas, me nog, muab aav ntsaws muab luam laws zaws. Ces me nog tas, Ceeb, kuv hu kuv iab kuv tsi tau hu koj. Ces tug tug ib ntsis ces, iab, lub tsaaj toj qaab lawm es. Ceeb tas, me nog, muab luam laws zaws, muab aav ntsaws muab luam laws zaws. Me nog has tas, Ceeb, kuv hu kuv iab kuv tsi hu koj na. Ces me nog lug txug ces cas me nog ces tub tsauv tau ib cub tawg ho, tub nqaa tau ob tsaaj dlej lug txawb rua ntawd ces tsi pum me nog iv lauj. Ces me nog tas, Ceeb, kuv iv rua twg lawm? Es koj iv tsauv tawg rua kov hab koj iv, has tas koj iv moog ib nyuag plag koj iv le lug no es koj noj koj, koj ci pav koj noj koj ib ntsis koj iv le lug no es. Ces me nog txawm muab pav coj lug ci ces me nog muab nqaj ci ces me nog noj mov taag ces tog tog tes le iv tsi lug, tog tog tsaus ntuj ib tsaam tes le iv tsi lug ces me nog pw ces me nog tsaug zug lauj. Me nog tsaug zug ces me nog nam hlub hlub me nog ces me nog ua ib nam puj ntxaaj. Ces me nog nam lug tsaub tsaub nplooj xyoob nplooj ntoo tes nplooj xyoob nplooj ntoo qhuav coj lug npug me nog. Muab npug me nog taag ces ib chim ces lug ib paab tsuv, ces paab tsuv lawm dlhau taag ces muaj ib nam puj tsuv dlig muag lug ntshuv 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 raug me nog txhaim kuv taw. Ob, cas ib nti qhav nyob nuav. Ces me nog nkaum zog kuv taw ces puj ntxoog dlig dlig muag ces puj ntxoog xuas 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 tsi tau ces puj ntxoog, nam puj tsuv dlig muag xuas xuas tsi tau puj tsuv dlig muag moog hab ces tshuav me nog nyob nyob ces ib chim tsaus ntuj ces Me no nam ua ib tug puj ntsaa rov qaab lug tsaub, rov qaab lug tsaub nplooj lug npug me no. Ces naj nub naj nub ua li ntawd ces muaj ib nub ces vauv Xwm Nab tuaj mus yos hav zoov ces vauv Xwm Nab tuaj mus yos hav zoov ces tuaj pum me no ces, Tus muam es, caag koj nyob ko? Es kuv iv coj kuv tuaj es kuv iv tas kuv iv, kuv nyob nuav es ib ntsis kuv iv lug no es. Ces tus muam, muab koj le ib tug nqaj rau kuv noj, kuv mus yos kuv lug ces kuv le muab ib tug rau koj. Ces vauv Xwm Nab txawm txais me no le ib tug nqaj noj taag ces vauv Xwm Nab moog ces vauv Xwm Nab moog tua tau npua teb ces hais le coj ib tug lug them rua me no ces vauv Xwm Nab moog tsev lauj. Ces vauv Xwm Nab moog tsev ces vauv Xwm Nab txawm xav xav tas, Ab, luag naj nub has tas me no txiv muab me no zaa moog ntsum zoov ntshe yog tug nuav kab. Ab, coj kuv moog tog moog lug nrug kuv nyob loj. Ces vauv Xwm Nab txawm moog moog txug tom, txawm moog moog txug tom lub hav dlej ces vauv Xwm Nab le ib tug choj nyag, nws tuam tau ib tug choj nyag rua tod ces moog txug tod na cas me no tub lug txug tod ces me no tub lug dlaag dlej, ces me no tub muab me no tej qhob dluag, tej tab tej tsho hle muab ntxhua muab laam rua sau vauv Xwm Nab tug choj nyag ces vauv Xwm Nab txawm saib saib ces vauv Xwm Nab zoo zoo saib ces vauv Xwm Nab tas, Ob, ntshe yog kuv sev, yog kuv poj kuv sev, yog kuv nyaab tag kab, nws muab nws cov qhob dluag laam rua kuv tug choj nyag no na. Kuv tug choj nyag no mas has tas tsi yog kuv poj kuv sev mas nws tsi zab rua kuv tug choj nyag no le, yog kuv poj kuv sev lauj, zag no ces yog kuv nyaab lauj. Ces o, vauv Xwm Nab zoo zoo saib ces vauv Xwm Nab mus coj me no lug nrug vauv Xwm Nab nyob. Ces lug nrug vauv Xwm Nab nyob nyob ces ob tug txawm yug tau ib tug me tub, ob tug muab hu ua me tub qaub. Txawm muab hu ua me tub qaub lauj. Ces nyob nyob ces vauv lam Nus Toog Noog Npleb Zaag tuaj ces Nus Toog Noog Npleb Zaag tuaj nrhav me no ces txawm tuaj txug tom tug choj nyag ces me no tug me tub qaub moog ua ua si ces txawm has tas, Es kuv muab kuv tug me no zaa moog ntsum zoov es moog ua tsuv quav los ua tsuv zig lawm no ces tug me tub qaub no ces me tub qaub dlha dlha lug tas, Na, es muaj ib tug yawm laug laug tuaj txug tom kuv iv meb tug choj nyag, seev seev has tas nws muab nws tug me nkauj no zaa moog ntsum zoov es moog ua tsuv qub los moog ua tsuv zig lawm no tas. O, me tub, yog yawm. Ces nws moog saib na has yog nws yawm, yog nws yawm na, Nus Toog Noog Npleb Zaag. Ces muab coj lug tsev ces coj nws nrug nws nyob nyob, chim vauv Xwm Nab lug ces vauv Xwm Nab ob tug ua mov ua zaub qab qab tug no ces nyob nyob tau ob peb nub ces tau ob peb nub ces me no es yuav mus tsev lawm. Me no es yuav mus tsev ces me no hab vauv Xwm Nab ob tug muab tau ib cov tsis nyaj tsis kub rua ces ntim mov tuab qab ntim su ces muab vauv Xwm Nab xa mus tsev lawm ces mus txug tsev ces tsis ca le tseem mus has rua maum Ntsheev tas, Es koj nim tshev tshev kuv tug me no, kuv muab kuv tug me no xa mus ntsum zoov na. Kuv tug me no tub mus yuav tau vauv Xwm Nab es nws tub ua lub zoo neej lauj. Ces ob maum Ntsheev no ces maum Ntsheev khib khib lauj, ces maum Ntsheev rov qaab tuaj. Ces maum Ntsheev tuaj txug ces maum Ntsheev quaj tsuj tuaj seev seev tas, Es kuv muab me no xa mus ntsum zoov es me no mus ua tsuv quav los tsuv qub, mus ua tsuv quav los tsuv zig lawm. Ces no me tub mus no, me tub has tas, Na, muaj ib nam puj laug laug tuaj txug tod es has tas muab me no xa mus ntsum zoov es ua tsuv quav los tsuv zig lawm no. Nam kov es, yog nam tais phem os. Peb mus pw kov tshoj. Puab mus pw kov tshoj. Ib plab ces lub tes lub hu hu hu, Me no, me no, koj txuj tig, niam tais tuaj lawm lauj no ces ob me no tsis zoo ces me no hais li sawv ces hais li mus muab li nam mus ntsheiv sab phem coj lug tsev ces hais li coj lug muab ua mov rua noj ces txawm tsis muab tsis nyaj tsis kub rua nws ces txawm muab ntim mov ntim nqaj rua nws coj mus noj hab. Ces nws coj mus noj tag ces nws txawm mus has rua nws tus nam ntxhais nam Nkauj Ntxhee Yawm Yeej tas kom Nkauj Ntxhee Yawm Yeej tuaj txeeb Nkauj No lub neej ces nam Nkauj Ntxhee Yawm Yeej hais li tuaj lauj. Ces nam Nkauj Ntxhee Yawm Yeej tuaj ces nim neev ib daim tab nim ua ua zeem ua daim tab ces tus tsis zoo nkauj ces txawm tas, Tais laug, koj mus txug taav nuav, kuv ntu ntu koj tes mus ib mus tso quav, koj muab koj daim tab qub qub so kuv quav, kuv muab kuv daim tab tshab tshab so koj quav no ces ob tug mus tso quav ces ob tug mus tso quav ces nws muab nws daim nam tab so quav no ces nws tsis muab daim tab, nws muab rab nam tshais mus hlais me no qhov nplo ces me no tuag lawm lauj. Me no tuag ntsaub quas ntsees tom haav quav ces ib chim ces vauv Xwm Nab mus ntaus ntseg ces cuab ntseg ces rov qaab lug txug ces, Tais laug, koj nam hluas koj tuaj los? Tshaib koj nam qhov muag yuav ndluag. Tais laug koj tuaj los? Tshaib koj nam qhov muag yuav qaug. Ces vauv Xwm Nab npau taws ces vauv Xwm Nab, Saib koj yog kuv tus nam caav cuab tag tag no ces koj muab dlaab tsi lug kuv tsau ntseg saib. Khaws nkaus lub phaaj tsau ntseg. Vauv Xwm Nab ntsab nkaus lub nam phaaj tib phaaj, ntsab nkaus me taub qaub, ces maum Nkauj Ntxhee Yawm Yeej ntsab nkaus me taub qaub teg, caab qau loo tuaj tod. Me tub qaub, thaum koj nam nyob, koj nam nyob, koj nam muab dlaab qau tsi rau koj txiv tsau ntseg. Es kuv nam nyob kuv nam muab tug nqog ntsaaj rau kuv txiv tsau ntseg es. Ntsab nkaus nam nqog ntsaaj rau vauv Xwm Nab tsau ntseg. Ib txaam pw ces muab lub tog tuaj vauv Xwm Nab pw ces tsau ncoo ces vauv Xwm Nab xaa tib tog moos rau ces ntsab nkaus me taub qaub teg. Mas maum Nkauj Ntxhee Yawm Yeej ntsab nkaus taub qaub teg. Es me taub qaub, thaum koj nam nyob koj nam muab dlaab tsi rau koj txiv tsau ncoo. Es kuv nam cov plaub hau ntev ntev, kuv nam muab kuv nam tej plaub hau rau kuv txiv tsau ncoo xwb es. Ces nws muab nws cov plaub hau rau tsau ncoo ces nws cov nam plaub hau tuaj tuaj lug ces vauv Xwm Nab npau npau taws ces muab cov nam plaub hau dlob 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 ib mos lug. Ces vauv Xwm Nab txawm taag kis kaj ntug ces vauv Xwm Nab txawm tas, Nqog ntaaj, saib kuv nam mus tuag rau haav kev txav tawg los nplog qos leeg rau kev txav tawg, saib kuv nam mus tuag rau kev nqaa dlej los nplog qos leeg rau kev nqaa dlej, saib kuv nam tuag rau kev tso quav tso zws los nplog qos leeg rau kev tso quav tso zws. Ces nplog qos leeg rau kev tso quav los vauv Xwm Nab mus saib ces vauv Xwm Nab mus saib na, cas me nkauj no tub tuag taub hau ntsaub qaum ntswg ces vauv Xwm Nab quaj quaj ces vauv Xwm Nab txawm muab log, txawm muab log taag ces txawm tuaj tau ib tug ntoo zoo zoo nkauj li lauj. Ces vauv Xwm Nab hab tug me taub qaub ob tug naj nub naj nub mus nyob hauv qaab toj ntoo es me taub qaub nam luj ntxaa ces nyob nyob ces poob ib co naj lug, nyob nyob ces poob ib co naj lug. Ob tug khaws khaws ces ob tug muaj muaj nyaj lauj. Ces no maum Nkauj Ntxhee txawm tas, Naj nub mus nyob huv qaab toj ntoo es meb muaj muaj nyaj ces coj kuv mus nyob saib. Nws mus nyob ces Ob ib chim tes tsis los nyaj hauv poob puav dleej quas vog lauj. Poob puav dleej quas vog lauj, tsuas ntshe nkauj ntshee tes, nkauj ntshee npau taws tes nkauj ntshee muab ntuv pis kas lauj. Ces ib chim tes ua sis na, me tub qob ob tug lug na muab ob tug tsob ntoo ntxuav ntuv lawm ces ob tug tas ua cas koj muab ib tsob ntoo ntuv lawm? Es me nyaj nim poob dlawb quas vog rau meb hauv, kuv mus nyob tes quav poob dleej quas vog xwb, kuv tseem tsis muab ntuv lawm. Ces ob tug haj le muab txua ib lub dleeb npua. Ces ob tug pub ob tug cov npua ces ob tug cov npua kheev kheev hlub lauj. Ces nkauj ntshee yawm ntsees txawm tas, Es meb pub meb cov npua kheev kheev hlub ces muab rau kuv coj mus pub kuv tso hab saib. Ces nws coj pub nws cov ces mus npua ntsoog ntsoog npua tus tag hab lauj. Nws npau taws ces nws sua tau nphawv quas nphoov tsuag ces ob ib chim ces me tub qaub hab me tub qaub txwv ob tug lug txug ces, Es ua cas koj muab ib lub dlaab npua txav pov tseg tag le? Ua yog meb pub meb cov npua nim pham pham nim kheev kheev hlub tag, kuv pub kuv cov tuag tag, kuv npau taws kuv muab txav pov tseg. Ces Vauv Sis Nab txawm muab coj lug, Vauv Sis Nab txawm muab coj lug ua laib ib lub zog ntawd dlaab. Ces Vauv Sis Nab txhaj le muab ua tau ib lub zog ham ntsis plaub hau ces Vauv Sis Nab hab me tub qaub ob tug muab ntsis plaub hau ces plaub hau ntev ntev ces nam nkauj ntshee yawm yees has tas, Es cas mej lub zog ntsis plaub hau ntev quas tag, muab kuv ntsis kuv lub hab saib. Ob tug muab tua ntsis ces ib zuag hle ib so, ib zuag hle ib so ces nam plaub hau hle yuav taag lauj. Ces nkauj ntshee npau taws, nkauj ntshee muab ntsau nkaus qhov cub lawm. Ces ib chim ob tug lug txug ces ob tug tas, Es ib lub zog ne? Ua yog kuv muab ntsis kuv cov nam plaub hau no has, ntsis ib zuag hle hlo ib so, ntsis ib zuag hle hlo ib so, kuv twb muab laiv qhov cub lawm. Ces ob tug mus saib ces nam puj los tsuas muaj ib nam puj los tsuas tuaj tuaj muab zuag tawg ces puj los tsuas muab tuaj muab lub zuag ua ib lub ncig tawg lab lab, puj los tsuas tuaj muab tais mus tsev lawm. Ces me tub qaub ib lug hlib hlib ces tsis muaj dlaab quas tsw lawm ces me tub qaub ib txawm, ces nam puj los tsuas coj lub zuag mus, coj lub ncig tawg lab lab mus mus txug tom tsev ces paub ntsoog rua kuv na has yog ib lub nplhaib xwb. Ces nam puj los tsuas haj le muab lub nplhaib coj lug tso rua huv nwg lub nam khij xaab. Ces nam puj los tsuas naj nub naj nub moog teb ces nam me nog haj le naj nub naj nub ua ib tug me ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj ces naj nub tawm lug ua mov rua nam puj los tsuas noj lawm. Ces nam puj los tsuas moog ua luas zej luas zog tsaug ces luas zej luas zog has tas, luas zej luas zog has tas, es moog ua luas zej luas zog tsaug has tas luas zej luas zog nim tuaj ua mov rua nwg noj ces puab tshev tshev tas peb nim muaj muaj num tuaj ua mov koj noj. Ces tshev tshev nwg ces nwg txawm, nam puj los tsuas haj mus zuv, puj los tsuas txhaj le muab lub nam, lub nam kws tshua, ces haj le muab lub nam, lub tug nam kws tshuab zais. Ces nam me no saud ces me no txa ua ib nam me ntxhais lug tsheb tsev, lug ua mov noj ces moog ntshav ntshav tsi lawv nam kws tshuab ces txawm tas, Es kuv nam muab nam kws tshuab zais twg ne? Kuv nam muab tug kws tshuab rua twg ne? Ces ntshav ntshav tsi lawv ces nam puj los tsuas tawm plawg ces puj los tsuas tas, Es ua puv taag lauj, puv taag lauj, kuv tub puv taag lauj, txhob moog nyob huv lub qhov es kuv tub puv taag lauj no. Ces nwg rha taj qos lag moog rua ntawm lub nam phij xaab ces nwg txa tsi lawv ua lub nplhaib ces nwg moog nkaag tsi lawv rua phij xaab lauj. Ces nwg txawm ntsug nam puj los tsuas, txawm ua ib tug me ntxhais ntsug puj los tsuas nyob. Ces nyob nyob ces ib tug me tub qaub txawm mus ua ua si ces me tub qaub txawm mus naj nub mus ntsug na, me no nyob. Ces me no naj nub muab suav ntshauv ces me no naj nub muab mov hav mov rua noj ces me tub qaub mus txug tsev ces me tub qaub txawm mus has rua leej txiv tas, Txiv, kuv mus txug tom tais tod na, kuv pum kuv nam nyob tod, kuv nam naj nub hav mov kuv noj tag. Ces leej txiv txawm has rua me tub tas, Me tub, hnub no saib koj moog ces koj moog has, yog nwg has mov koj noj no ces koj has nwg tas, Mov kub kub le, muab koj cov plaub hau coj lug khi no. Es nwg muab txuj plaub hau coj lug khi ces koj noj taag ces koj coj txuj plaub hau rua kuv. Ces tug me tub rov qaab moog ces le nam rov qaab, me no rov qaab has tau ib tais mov, ib thooj mov muab rua noj ces tug me tub taub qaub txawm tas, Ob, kub kub, koj muab ib txuj plaub hau khi. Ces me no txhaj le tshu hlo ib txuj plaub hau coj lug khi cov mov ces nwg muab mov noj taag ces nwg coj txuj plaub hau lug rua vauv Siv Naab ces vauv Siv Naab coj mus ntsuag vauv Siv Naab dlaim teb, mus ntsuag qaab teb los ntev yam nkaus nwg lub qaab teb, mus ntsuag lub ntug teb los ntev yam nkaus nwg lub ntug teb, mus ntsuag lub luag teb los ntev yam nkaus nwg lub luag teb ces vauv Siv Naab txawm tas, Yog kuv nam nkauj no xwb lauj. Ces vauv Siv Naab txawm caij neeg, ces txawm thauj me tub qaub caij neeg mus ces coj peb hub nyaj peb hub kub mus ces txawm mus has Plaub Tsuas tas, Has koj tug me ntxhais has ib fwj tob dlej rua kuv haus saib. Ces nam Plaub Tsuas has ib fwj tob dlej rua, Ob, kuv tsi haus, koj has tsi qaab kuv tsi haus, kom koj tug me ntxhais has. Ces Plaub Tsuas mus has Plaub Tsuas tug me ntxhais ces Plaub Tsuas tug me ntxhais txawm has ib fwj tob dlej rua, cev rua nug toog nug nplhaib zaag, tuaj cev rua vauv Siv Naab ces vauv Siv Naab saib na yog nkauj no tag lauj. Ces vauv Siv Naab muab peb hub nyaj peb hub tso plhuav rua ntawd ces vauv Siv Naab ntsab nkaus me no tes ces muab me no nkaug zog rua sau neeg ces puab cag neeg qos ncwg mus rua Suav Tuam Tshoj teb lauj. Puab has tas puab nyob los nam nkauj ntshee yeej sab phem phem li ces puab tsiv mus rua Suav Tuam Tshoj ces puab tsiv rua Suav Tuam Tshoj teb, puab mus nyob rua Suav Tuam Tshoj teb lawm ces taag lawm lauj. Zaaj no ntsuag no ces taag le nuav lawm xwb.